Lo kata pengantin lo bunting. Pelaminan. Pelaminan. Bibir gua lagi sariawan. Sariawan. Sariawan gitu. Ngomong mulu lo. Gue yang ngomong, gue yang salahin. Berhenti, berhenti. Emang gua tuker monyet? Aja tuh. Eh, itu gua lo. Eh, gua. Ya. Asik. Wih, Awas, awas. Apa Bang Jago? Dia tahu tuh diinjak. Nih, Dibohongin. Udah begitu doang. Terus itu buru. Ah. Kakinya cepet banget. Eh, lo yang ngajarin siapa kakinya cepet banget? Lah gua sendiri. Cinta kamu, dia bilang. Satunya lagi mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dare di atas papan. Yang enak kurang makanin tape. Siapa yang si dare di depan? Eh, ada manusia laki baru nyampe. Tukang jamu angin kenceng, Bang. Kan pedang dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gua batu. Lo main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sumur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari cuma gue tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita. Eh, pelita terang di malam hari. Kalau bukan datang Potelia yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Bayu besar rombongan datang mari. Lantaran siapa? Potelia. Potelia. Iya. Hei, ikan gabus, ikan rawe di mudun desa no banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya. Potelia di sini ada tiga. Oh, ada tiga. Lah, mana? Bang Bayu, katanya Potelia ada tiga, belum kagak nih? Cek aja coba. Nah, Cuma satu, bukan lagi. Tuh yang lagi beresin piring. Potelia. Eh, bukan. Bukan. Potelia. Yang di pengantin. Yang jadi pantai yang cakep. Yang cakep. Nah, nu ada di atas lagi dandan penyanyi. Eh, ah. Potelia yang di pengantin sekarang. Bapak yang muda matang warnanya habis dimakan buang kulitnya. Maksudnya? Kalau lo cari Potelia namanya, coba sebut siapa nama orang tuanya. Nah, waduh, Nggak jelas. gua belum nanya ya. Tanya Sebentar, gua tanya dulu. Iya. Bang Bayu, mohon maaf, Babe dari Potelia siapa ya, Bang Bayu? Pak Deddy Kristiani. Oh, Hei, denger kagak? Pengantin lo orangnya gagah, Iya. ganteng, Iya. keker, Iya. sayang suaranya kecil kayak ungkril. Emang kagak dengar? Lah iya dia nih. Bang, yang tangan lagi Bang, tangan Bang. Bapak Deddy Kristiani. Wah, Tadi lo, bener nih? kalau itu emang di sini tempatnya Bang. Gua udah masuk nih. Enak aja lo main masak masuk aja. Kembang putih, kembang saman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati potek dia di dalam belum terkenal kalau belum syarat buat dirinya. Pakai syarat. Ah, iya Bang. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa. Betul. Pisang emas mahal harganya. Betul. Coba abang sebut minta apa? No, dibayar segerobak emas buat maharnya. Bang Bayu gitu loh. Hei, lo kata keluarga di sini kira HT yang dimasuk sama keluarga sini ada jalan baru di aspal jalan licin kudu hati-hati. Maksudnya? Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta hati. Waduh. Mati. Persyaratannya Bang Bayu. Bang Bayu. Persyaratannya baca Quran 30 juz beserta hati. Kayaknya ada orang ya? Iya, ya. Syaratnya macam-macam. Macam-macam, Bang. Katanya bapak gua aja nih. Iya. Tahu. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Benar. Kalau emang untuk persyaratannya, jujur gua kagak sanggup daripada gua malu mending gua pulang. Assalamualaikum. Eh belum bayar. Masa persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti? Jangan kata-kata, gua juga kagak sanggup. Emang kagak ada lagi yang lain? Ada Bang, kalau orang sini mah gampang-gampang aja. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Rumahnya kontrakan. Eh, jangan khawatir. Bang Bayu di rumahnya ada 17,5 pintu. Nah, lu pakai setengah-setengah segala. Iya. Ya setengahnya apa? Undang ayam. Ya lu hawa. Nah, PA. Yang lain. Kuda lumping datang terang kedepin mata cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang. Rubin lu kok tak lihat punya palang pintu. Ujung-ujungnya bongkar palang pintu. Palang pintu. Kasih tahu. Lu sanggup? Eh, palang pintu bagaimana yang mesti bongkar? Bang, kasih tahu. Coba lihat. Mau tahu? Hah? Eh bang, bulan roh jangan dihitung. Kalau ngaji kudu pelan-pelan. Ayo mau sama arwah bang Pitung. Kalau nggak bisa ngaji mau main pukulan. Coba kau lihat. Musrik. Musrik. Eh, musrik. Kesal begini, Bang. Anginnya kenceng banget. Eh, pakai tengah dalam. Kopi apa mental. Oh, itu bagaimana? Eh, yang begitu nggak ada. Eh, lurus bukan sembarang lurus. Ya. Lurusnya bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Terus bongkar abang punya palang pintu. Kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu Igor. Oh, palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Bang, kasih tahu bang. Nah, korek gua ajak-ajak kemarin. Tahu. Kasih dulu, Beb. Kasih tahu. Hei, lu ngapain kemarin? Kan gua pengen berantem. Gua soal berantem, kagak boleh berantem lu ngapain? Berantem. Abang yang bener gantungan kunci mau ngelawan gua. Jangan lihat kecilnya, lihat kemampuannya. Atas kali. Hitam dong. Kenapa emang? Emang bukan emang anak sembarangan. Betul. Tingginya tinggi, orang belang. Maksudnya? Abang kalau ngomong jangan sembarangan. Tergigit lo kagak jadi hilang. Cakep. Salah juga di bocah. Maka Abang gua pengen masuk. Gua pengen masuk. Ya. Emang lu siapa pengen masuk? Emang jalan-jalan bang lilin. Cakep. Beli cabai cabai keriting. Maksudnya? Nih semuanya kenalin. Pacar gak ayo tinggi. Bocor ting-ting dari emang ada ting-ting mau bocah kecil. Abang bawa kayu jangan dibanting. Ah. Bunyi berisik anak kelabang. Maksudnya? Dan kan kayu tingting. Dia berisik mantan gua bang. kalah gue. Kalah gue si Ari. Kalah gue. Ini persik mana cakep-cakep amat mantannya. Ah, emang dia loh. Hei, lu ngapain lu gua? Pakai bawa-bawa jomblo. Eh, ntar lu kemarin rame-rame semua pada mau ngapain? Mengantin Tuan Raja duduk di bangku persalinan. Hei, jangan lu Hei, hei, lu kata pengantin lu bunting. Pelaminan. Pelaminan. Tapi gua lagi sariawan. Sariawan. Sariawan gitu. Ngomong dulu loh. Gue yang salahin. Nah, jadi mau nganterin Tuan Raja masuk ke bangku pelaminan. Ya. Bilang sama Tuan Raja ada anak keong mati ketusuk dibawa keran oleh si minyak. Ya. Kalau emang gak pengen masuk, bilangin kumpulin saweran biar banyak. Tuan Raja di sini harus kumpulin saweran. Gak polos banget kayak buku catatan tuh bocah. Baik dong 100. Hei. Raja. Bibir keluar ke palu. Ah. Tinggal satu tanpa. Ah. Kalau menyawar yang malu-malu, pakai tit bini gua nggak paham. Hei, apaan PKS? Eh, kecil-kecil tau banget duit lo. Emang kancil bukan sembarang kancil. Iya. Anak kecil main jemput blok. Ah. Kacil bukan sembarang kecil. Kacil udah jago main bola. Oh, iya, bang, pengen lihat kasih dong. Buset, asik lo. Berhenti, berhenti. Emang gua tuh monyet. Lu galak lu kecil-kecil lu. Apa nih? Dilihat aja tuh. Saweran gimana? Hei, itu kalau. Hei, ya. Galak lu kecil-kecil. Kita buruan. Iya, Jangan kita duluan. Iya, Terusin. terusin coba gue pengen lihat pengen lo. Iya, dulu. Nafsu banget gue. Eh. Tuh, hah? Wih. Asik. Wih. Gua begini dong. Kayak baju hitam, celana hitam. Gua masih ada. Udah, sama. Masih ada. Apaan? Apa? Cemburu. Iya udah ngamuk dulu. Ada dua. Jangan biarin. Musrik. Musik. Ah, apa tuh? Woi. Nah, tangan kosong itu. Nah. Set. Nah, iya tuh. Awas. Cakep, biarin. Biarin juga kalian, biarin juga kalian, biarin. Udah lu main aja. Biar abang pungutin. Ah, lu mikirin duit aja. Ah. Biarin, biarin. Guys. Ya. Apa? Ada mau ngapa? Cuma 2.000 nih apa sih? Buat parkiran. Wah, ini. Kabur. Lu pelit amat ya. Eh, terakhir kali lu kasih tahu ya. Baju hitam, celana hitam. Dijahit kudu pakai benang. Betul. Kalau emang bisa berantem, kita buktiin siapa yang bakal. Nah. Ekor hitam hitam. Iya. Yang baik bocor pengen berantem. Betul. Eh, tahu, barusan dibisikin. Apaan? Merah-merah bawa ada 5. Ya. Kalau dimakan enak rasanya. Ya. Lo kalau berkali kudu yang lama, biar banyak sawerannya. Ayo awas lu. Hei, lu kenapa gua? Lu ke gua. Lu ngancam ini gua lu. Sini gua megang golok dua. Gua tahu lo. Satu kampung gua lawan. Gua lu lu nih. Halo. Lu sedot lu. Awas. Bang jangan sampai kalah sama anak kecil. Kalau main. Jap. Kenapa? Jangan takut. Lawan aja lagi. Apa? Nggak ada perjanjian, nggak ada perjanjian. Kabokan lu. Bapak lu tuh. Lu kualat lu. Awas, Bang. Jap. Mana orangnya? Mana? Eh. Ini lumayan kecil-kecil. Awas, Bang. Awas, Bang. Ya ampun, pakai dicewer kena. Hati-hati. Golok, Bang. Nih. Ah. Gua pergi goblok. Golok. Goblok. Boleh. Lawak aja. Awas deh. Awas nih, baru diasah nih. Buset, tajeman. Lah. Nek. Bapak lu itu. Bagus, Nip. Bagus, Nip. Bagus. Ah, Apa sih? gimana? Apa? Apa udah boleh masuk rumah saya? Bang, soal masuk mah soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Untuk syarat terakhir, gua dengar-dengar rombongan lu bisa ngaji, coba lu sedikit inti bawain. Bang, Ah. paling enak gue bikin. Tuh. Apalagi kalau dicobain. Bener. Jangan katanya baca siken, ngaji sama untuk dilakonin. Coba, Bang. Aman ya di mata. Jauh. Waalaikumsalam. Abang juga udah dengerin. Bener, Bang. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya, Bang? Ah, cukup deh, Bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersiling. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Apa lagi nih, Bang? Apa itu, Bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Kita doain kedua pengantin jodohnya panjang, rezekinya banyak dan dunia sampai akhirat. Amin. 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 Kabul, Bang. Kalau gitu boleh masuk nih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.